De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. I pa obligatwar ki bann atlet i fer tes medikal o komansman sak sezon, me i reste responsabilite bann klib pour asire ki zot atlet i an bonn sante. Sete Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibert, ki'n dir sa ler ti pe reponn en private notice question dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa PNQ ti sorti kot MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, ki ti pe fer referans avek lanmor en zenn foutboler resaman. Swivan lensidan trazik kot en zenn foutboler Foresters FC, Adrian Dario Hoareau, in perdi son lavi lo teren Zedi pase, eski Minis i kapab dir Lasanble si Federasyon Foutbol i asire ki tou zwer i pas en tes medikal avan louvertir sezon foutbol sak lannen, e si non, akoz? De, eski sa pratik pou ganny reentrodwir? Ankor en fwa, lo non mon minister, mon ti a kontan renouvle mon kondoleans a tou manm fanmir Adrian Hoareau, osi byen ki kominote foutbol pour sa lensidan tre trazik ki'n les nou tou anba sok e sagren. An relasyon avek kestyon poze par Onorab Roucou, dapre regilasyon Federasyon Foutbol Sesel, se responsabilite bann klib pour fer provizyon pour asire ki tou lekip i egzers responsabilite pour ki tou zwer foutbol i fizikman fit, anform e an bonn sante, e ki bann check-up medikal ek fizik i ganny fer regilyerman pandan sezon. Sa i osi en keksoz ki ganny rekonnet konman bon pratik lo nivo enternasyonal. Kan bann klib i anrezistre en nouvo zwer, zot osi bezwen donn en sertifika lasante fizik sa nouvo zwer e par laswit, sa sertifika medikal i normalman devret ganny renouvle tou le 2 an. Pour partisipasyon dan bann match enternasyonal, tou zwer i bezwen ganny sertifye medikalman anform, parski sa i form parti dokiman lanrezistreman pour soumet avek FIFA ouswa CAF avan konpetisyon. An sa ki konsern sa zwer foutbol, Adrian Hoareau, i ti form parti lekip Foresters ki ti partisip dan CAF Confederation Cup an Septanm lannen pase. I ti ganny clearance medikal pour partisip dan foutbol an Out 2025. Adrian ti zwe dan tou le de match Foresters, sa enn ki ti fer Sesel e en lot match aletranze ki ti fer Equatorial Guinea. Alor, pour konklir, pratik pour asire ki bann zwer i medikalman ek fizikman anform in toultan egziste. Responsabilite pour bann konpetisyon lokal ek training i lo nivo bann klib, e pour bann match enternasyonal i responsabilite Federasyon Foutbol, SFF. Lenstans konsernan Adrian i en keksoz relativman rar, me malerezman in arive. Nou'n deza vwar dan lepase kot bann zwer profesyonnel in tonbe pandan match e malerezman perdi zot lavi lo teren. Onorab, ou'n osi demande si bann tes medikal avan louvertir sak sezon pa ganny fer, akoz i pa ganny fer. Rezon pourkwa bann medical check-up pa neseserman ganny fer avan konmansman sak sezon i kapab probableman relye avek limitasyon resours imen e finansyer ki sa pratik a kapab mete lo bann klib osi byen ki bann zwer. E ou trwazyenm kestyon i eski sa pratik fer en tes medikal avan louvertir sak sezon pou ganny reentrodwir? Dapre regilasyon Federasyon Foutbol, i pa'n zanmen obligatwar pour fer tes medikal lo sak zwer avan konmansman sak sezon. Swivan sa lensidan, bann diskisyon ava ganny fer pour etablir si i posib e pertinan pour entrodwir en tel pratik pour foutbol e osi byen ki pour bann spor an zeneral, tout an prenan kont bann resours imen ek finansyel ki en tel mezir pou egzize pour son enplimantasyon. Me nou konsyan e nou respekte ki lasante ek sekirite nou bann atlet i reste touzour primordyal e tre enportan. Alor, nou pou bezwen eksplor bann posibilite pour sofgard lasante ek sekirite nou bann atlet, tout an obzervan ki nou reste dan limit bann resours ki disponib. Dan match League One ki'n zwe ozordi, Mont Buxton i bat Saint Louis Challengers 3 gol lo 1. Aksyon League One pou kontinyen demen, 6h30, touzour lo Stad Popiler, se Mont Fleuri ki pou zwe kont Au Cap. Nou al kot Beach Soccer Arena aprezan, laba ozordi i annan en match lig, la Equator i bat klib Stormy Taka 3 lo 1. Demen pou annan de match kot beach soccer i konsernen, 6h Perseverance pou zwe kont Beach Boys, e apre 7h15 Glacis pou rankontre One Stone. Judo, sa federasyon ti demar sezon 2026 avek konpetisyon curtain raiser pandan wikenn. Akote kat klib Seselwa, ti osi vwar partisipasyon klib Morisyen Cassis ki ti vin avek 10 judoka. Se bann judoka Pralinwa ki ti enpoz zot dominasyon dan kategori junior ek cadet. Parmi kat klib judo sorti Mahé e Praslin, ti osi annan en lekip sorti Moris, sa i Cassis Judo Club. Dan kategori cadet pour bann garson anba 18 an, mwens 55 kilo, kategori minim, sete Morisyen Joel Miguel, dan kimono ble, sentir ver, ki ti fini lo podyonm apre ranport son konba kont son koleg judoka Morisyen, Effigienne Mikey. Dan lot kategori minim pour bann fiy, kategori mwens 44 kilo, ti annan selman de judoka. Tira Mousbe dan kimono ble, sentir blan, ti ranport son konba lo ippon kont oponan Morisyen Debra Dost dan selman 16 segonn sa konba. Dan lot kategori minim pour bann fiy, mwens 48 kilo, la ti annan trwa judoka, de sorti dan klib Baie Ste Anne Praslin e enn sorti dan klib Etoile Judo Club. E sa trwa judoka ti pou lager kont kanmarad en fwa. Sete Jaswanta Meriton dan kimono blan, sentir ble, ki ti fini meyer ler i ranport son dezyenm konba kont Ellie Rose lo ippon pour ranport meday lor. Dan kategori minim pour bann garson mwens 55 kilo, pareyman ti osi annan trwa judoka. De sorti dan klib Baie Ste Anne Praslin e enn sorti Etoile Judo Club. Zot osi zot ti pou bezwen lager en konba kont kanmarad, e sa ki ti ranport plis konba ti pou fini premye dan son kategori. E zisteman, Dimitri Rose dan kimono ble, sentir blan, ti ranport lor dan sa kategori, mwens 55 kilo minim. Nou reste dan kategori minim, mwens 57 kilo, pour bann fiy, ti annan ankor trwa judoka, sa i Eline Bistoe, sorti dan klib Judo Grand Anse Praslin, Amara Alexander, sorti Elite Judo Club, e Kira Capricier, sorti Etoile Judo Club. Capricier ti ganny diskalifye, ki fer batay ti senpleman ant Eline Bistoe e Amara Alexander. Eline Bistoe dan kimono ble e sentir blan ti fini meyer dan son kategori pour ranport meday lor. Ankor dan kategori minim pour bann fiy, mwens 63 kilo, la ti annan selman de judoka. Nera Chetty sorti Baie Ste Anne Judo Club e Elna Bistoe sorti dan klib Judo Grand Anse Praslin. Sete Elna Bistoe dan kimono blan, sentir ble, ki ti ranport son konba pour li ranport meday lor dan sa kategori. Dan kategori minim pour bann garson mwens 73 kilo, la ti annan selman de judoka, Christian Ernest, sorti Grand Anse Praslin Judo Club, e Gian Herat, sorti dan Elite Judo Club. Sete Christian Ernest dan kimono ble e sentir blan ki ti ranport son konba final kont Gian Herat. Dan kategori pour bann cadet mwens 60 kilo, la keksoz ti en pe pli entans. Parmi wit judoka, le de finalis ti David Marie e Neil Chetty. Sete Neil Chetty sorti dan Judo Club Baie Ste Anne Praslin, dan kimono ble, ki ti ranport son konba lo ippon pour ranport meday lor dan son kategori. Prosen kategori ti mwens 70 kilo pour bann cadet fiy, la ti annan trwa judoka, Ariel Matombe sorti Etoile Judo Club, Hela sorti Baie Ste Anne Praslin Judo Club, e Eliane Alexis sorti Grand Anse Praslin Judo Club. Eliane Alexis ti ranport son dezyenm konba kont Hela Rose, ki fer i fini meyer dan son kategori pour ranport meday lor. Dan lot kategori cadet, mwens 73 kilo pour bann garson, ti annan selman de judoka, sa i Ryan Onezia e Joshua Rachel. Dan sa kategori, Rachel dan kimono ble, i ranport toulede son konba par ippon pour fer li ranport meday lor. Lot kategori, cadet mwens 81 kilo, ti annan de judoka, Shane Onezime e Jamal Rosette. La Onezime i ranport son de konba kont son koleg judoka sorti dan menm klib, sa i Baie Ste Anne Praslin Judo Club. Onezime dan sentir blan i ranport lor. lot kategori kadet garson, mwen 90 kilo, la ti annan de judoka, Sai Arian Dubion, sorti dan Etoile Judo Club, e Paul Baron, sorti Grand Anse Praslin Judo Club. Dubion, dan kimono ble e sentir blan, ti ranport son de konba pour li ranport meday lor dan sa kategori. E finalman, dan kategori bann kadet plis 100 kilo, la ti annan trwa judoka. Satia Padayashi, Emmanuel Batin e Julius Bouchereau, la tou le trwa sorti dan klib Baie Ste Anne Praslin Judo Club. La Batin i ranport son de konba ki fer i ranport meday lor dan sa kategori. E bann judoka Pralinwa ti osi anmenn zot dominasyon dan kategori senior. La dan wit final, zot ranport kat, e larestan kat ti partaze ant bann Morisyen e klib Mahé. Nou rezwenn Gervais Dubillon avek sa lot reportaz. Parey avek bann kategori minim e kadet, bann senior osi ti pe partisip dan sa konpetisyon curtain raiser ki ti'n ganny organize par Federasyon Judo Sesel. Dan kategori mwen 60 kilo pour bann zonm, la ti annan wit judoka ki ti an konba. Parmi sa wit, le de finalis ti Dines Rezidou, sorti klib Cassis Judo Maurice, e Bruno Croiset, ki li sorti dan Baie Ste Anne Judo Club. Dines Rezidou, dan kimono blan, ti ranport son konba lo ippon pour li ranport meday lor dan sa kategori. Nou reste dan kategori bann senior menm, mwen 66 kilo pour bann zonm. Ankor dan sa kategori ti annan wit judoka ki ti pe bataye kanmarad. La le de finalis dan sa kategori ti Kit Larry e Jean-Michel Vidot. Tou le de sorti dan Etoile Judo Club. Jean-Michel ti favori pour ranport sa final, me son koleg Kit Larry ti sok li ler i ranport sa final lo ippon pour li ranport meday lor dan sa kategori. Nou mont dan en pwa en pe pli lour pour bann madanm mwen 70 kilo, la ti annan trwa judoka. Saisha Wilmary sorti Baie Ste Anne Judo Club, Kendra Vital sorti dan Etoile Judo Club e Chrissy Sofola sorti dan Grand Anse Praslin Judo Club. Sa bann madanm pou batay avek kanmarad sakenn en fwa, e la sete Chrissy Sofola dan kimono ble e sentir blan ki ranport son de konba lo ippon. Dan kategori mwen 73 kilo pour bann zonm, la ti sipoze annan selman de judoka, Sai Sean King sorti Etoile Judo Club e Wayne Esther sorti Baie Ste Anne Judo Club. Pour en rezon ou en lot, Sean King pa ti prezan, ki fer Wayne Esther i ranporte par walkover. Dan kategori mwen 78 kilo pour bann madanm, ti annan de judoka, sa ti Dinara Fred sorti Baie Ste Anne Judo Club e Chloé Kanji sorti Cassis Judo Club Maurice. Dinara ti dan kimono ble e sentir gri, ti bezwen lager dir kont son oponan ki ti en pe pli gran ki li, me alafen i ti ranport son konba lo ippon pour li ranport meday lor dan sa enn kategori. Nou mont dan lapeze pli lour, dan kategori mwen 81 kilo, la ti annan de judoka, sa ti Robinson Collet, sorti dan klib Cassis Judo Club Maurice, e Dylan Bonhomme, sorti dan Baie Ste Anne Praslin Judo Club. La sa Morisyen Robinson dan sentir blan ti ranport son konba lo ippon pour ranport meday lor dan sa enn kategori. Kategori mwen 100 kilo, la konba ti ant de judoka, sa i Nantenay Finesse sorti Grand Anse Praslin Judo Club e Ruben Edmond sorti dan Etoile Judo Club Mahé. Le de judoka ti pou bezwen lager kanmarad de fwa pour ganny en ganyan. Nantenay Finesse ti favori e sirman malgre en pe rezistans kont son oponan, Finesse dan kimono ble e sentir blan i ranport son konba lo ippon pour li ranport meday lor dan sa enn kategori. E finalman dan kategori plis ki 100 kilo, la ti annan trwa judoka. Sa i Gaël Kat e Alexander Kilendo, sorti dan Etoile Judo Club, e Shane Doulma sorti dan Cassis Judo Club Maurice. Kilendo dan kimono ble sentir blan ti domin sa kategori ler i ranport son de konba lo ippon ki fer i ranport meday lor dan sa enn kategori. Kit tatami, nou al lo court aprezan. Dan volleyball, ASWU Ladies i perdi zot premye match pool kont lekip Kameroune Leto Team 3 set lo 0. Sa dan sanpyona bann klib Afriken ki pe deroule Caire, Lezip. Sa lekip Seselwa in zwe tar apremidi e zot perdi 25-17, 25-13 e 25-10. ASWU i dan Pool D ansanm avek Kenya Commercial Bank e Vipers and Partners sorti Nizeria. Zot pou zwe zot dezyenm match pool Zedi kont klib sorti Kenya, apartir 4 apremidi ler Sesel. Sa lekip ti kit pei Sanmdi bomaten pour Lezip pour partisip dan tournwa sanpyona bann klib Lafrik, apre ki zot ti fini vis sanpyon dan sanpyona KVB Zone 7 pour bann klib Losean Endyen ki'n fer isi Sesel boner an Mars. Sa tournwa Lezip i ale ziska le 24 Avril sa lannen. Nou swet Asou bonn sans dan son prosen match. E lo kote bann aksyon volleyball lokal, sa i repran demen avek de match lig ki'n progranmen. 5 er edmi dan match zonm premye divizyon, Beau Vallon pou zwe kont Neo Brothers. I pou swiv 7 er avek match zonm dezyenm divizyon ant Airwaves avek Asou Boys. Sa de match pou zwe kot Palais des Sports. I reste apepre 2 mwan avan sanpyona atletik enterskoler i deroule e parey labitid, i annan kalifikasyon ki ganny fer avan. Sa i heats, kot la bann zanfan i bezwen bataye pour konnen si zot kalifye pour gran final ki sa lannen pour son 46yenm edisyon. Zisteman, ozordi ti annan premye heats pour sa lannen, sa ti pour bann zanfan lekol primer lo Mahé. Bann zanfan primer sorti dan diferan lekol lo Mahé ti'n rasanble lo Stad Linite pour rod kalifikasyon pour sanpyona atletik enterskoler ki pou fer an Zen. Pour sa enn 46yenm edisyon atletik enterskoler, napa gran sanzman konpare avek lannen pase. Sel keksoz ki diferan i ki pou napa partisipasyon École Française dan sa enn edisyon. Ziska prezan keksoz pe al ase byen. E nou preski lo letan ki nou ti antisipe pour nou konmanse, nou preski lo letan. Me selman nou en pti retar, me selman i pa grav, me selman mon krwar nou on track la. Napa sanzman as such, napa bokou, napa sanzman, i pe reste parey lannen pase ki sa ba 14 an ki nou toultan dir, e in reste, nou maintain li parey sa lannen. Nou annan zis en lekol ki pa'n partisipe ozordi, sa i se École Française, me larestan tou i la. Nou abitye fer li dan menm letan, nou ti fer li lannen pase pli tar akoz stadium pa ti pare. So, in toultan an Avril, in toultan premye term, zis akoz lannen pase ti annan sa defayan, sa pti konstriksyon ki ti pe go on dan stad. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, ti prezan li osi kot sa heats. Parey labitid dan sanpyona, i annan diferan levennman atletik lo progranm, tel parey ki lakours 100 met, sot an oter e sot an longer, zis pour nonm enn de. Bann zanfan ti pe montre sa determinasyon dan tou zot levennman pour zot fer pli meyer posib e byensir rod en plas kalifikasyon pour sa enn sanpyona atletik. Ti ok, nou'n fer 100 met menm, nou'n train, apre se tou. Zot in pare pour heats ozordi, ou ti santi ou pare? Pa tro, mon ti en pe per. Selman la, ler mon'n taye, ok. E en pti pe pour sanpyona pour lekol Glacis, ki mannyer ou war lekol i kapab fer? Kapab fer byen. Ti byen ki mon'n kapab fer, ti a track, selman ti en pe sou. Mon'n kontan ki mon'n kapab taye, mon'n tonm premye ozordi. Mon'n train pour mon kapab tonm premye ozordi. E en pti pe ki bann preparasyon zot in fer kot lekol Belo? Nou'n train, nou'n met nou pare pour nou kapab vin taye la, ki nou byen fer, nou tonm premye. Ok, pa mal. Zot in train pour sorti premye ozordi, en pti pe ki mannyer zot in train zot kot lekol Perseverance? Nou'n train en bon pe, nou'n al en bon pe landrwa pour nou train. Bann ansenyan ledikasyon fizik i dir ki preparasyon pour heats in deroul ase byen. Pour nou lekol, nou bann zanfan pa pe mal debrouye ziska la, malgre nou'n esper en pti moman, pa bokou, akoz ti 19 er nou pou konmanse. Me selman nou war nou lekol, manrmay pe ase debrouye pour le moman. Pour nou lekol, nou pa'n fer bokou preparasyon, me selman sa pti moman ki nou'n gannyen, nou'n fer sir ki nou bann zanfan i konn en pe track, nou konnen ki mannyer, nou fer sir ki nou bann zanfan i tay byen dan zot lane, e osi nou motiv zot osi pour sa lazournen, pour zot kapab at least kalifye pour zot event ozordi. Eski ou pou dir ki la zot in pare pour le 20 Zen li menm? Definitivman, ler nou bann zanfan nou konnen kote zot in kalifye, training pou annan, definitivman nou pe vin all out. Pour heats, nou pa'n mal prepare. Nou pe ekspekte at least en bon 60 a 70 poursan zanfan i kalifye pour gran final. Preparasyon li menm in ase trankil. Ozordi pour le moman, so far so good. E parey ou konnen Anse Etoile i en pti lekol, but i pa anpes nou pour frot zepol ek bann lekol, bann gran gran lekol. So nou bi se maksimonm meday lor ki nou kapab gannyen, maksimonm meday larzan, meday bronz ki nou kapab gannyen, rod bann pozisyon premye trwa, e apre i ava dir pour li menm ki arive. Byensir la, apre tou rezilta i ganny verifye e seleksyon final i ganny fer, tou lizye pou lo 46yenm edisyon Sanpyona Atletik Enterskoler ki pou fer le 20 Zen. Byen vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.